إذا l'intégrale 48, donc c'est l'intégrale de sinus de x à la puissance 3 cosinus de x à la puissance 6 dx. دونك ملي كنشوفوا هاد ليكسبرسيون من الاول كيبان ليا بلي عندي دي فونكسيون تريغو وعندي دي بيسونس اللي كبار على بيسونس 3 لا بيسونس 6. وانا بغيت نخدم معاكم هاد الانتغرال جوست باش نبين لكم القوه ديال لي ميثود دانتيغراسيون اللي كنعرف، وبالخصوص لا ميثود ديال شونجمون دو فاريابل. دونك لاحظوا هنايا حتى الا كنتو في ان اكزامان ولا الا كنتو في ان كونكور il faut toujours tester avec la méthode ديال changement de variable bien sûr لا ما بانش لكم شي انتغرال ايزوال. دونك سواء بحال par exemple في هذا لو كا سواء en prenant t égale à sinus de x ou la t égale à cosinus de x et voir rapidement qu'est-ce que ça va donner. Donc في هذه الحاله je vais prendre t égale à cosinus de x ونشوف. لاحظ لا خديت t égale à cosinus de x je vais dériver غتعطيني dt égale, alors dérivé ديال cosinus هي moins sinus de x dx. Donc d'abord une fois j'ai dérivé la formule ou la légalité ديال changement de variable, je retourne l'intégrale ديالي وغنحاول نكتب هاد l'expression هذا en fonction de t. C'est ça l'objectif. Donc كنعرف هنايا بلي cosinus puisque t هي cosinus de x, donc مزيان انا نرد هادشي en fonction ديال en fonction de cosinus. D'accord. Donc عندي هنايا cosinus de x à la puissance 6, donc ما عنديش معاه مشكل puisque je vais juste remplacer cosinus de x par t وغيبقى ليا sinus de x à la puissance 3. donc sinus de x à la puissance 3 نقدر ندير هي sinus de x au carré fois sinus de x. d'accord. donc sinus de x au carré هي 1 moins cosinus de x au carré fois sinus de x dx. d'accord. donc هنا عندي هاد t cos x هي t cos x هنا هي t ما عنديش مشكل بقى لي هاد السينوس دو اكس. باغ كونطخ هنا نشوفوا بلي دي تي راه هي موان سينوس دو اكس دي اكس. دونك موان سينوس دو اكس دي اكس هي دي تي. دونك راه عندي هاد ليكسبرسيون هذا اون فونكسيون دو تي. دونك غادي يولي هو الانتيغرال ديال تي كاري فوا 1 موان كوس اكس او كاري هي تي او كاري حيت t هي cos de x. d'accord. و sinus de x fois dx sinus de x fois dx هي moins dt. دونك هنا غيخرج لي واحد الموا ولا عندي هنا dt. دونك لاحظوا بلي الا درت هاد لو شونجمون دو فاريابل بهذا الشكل هذا جي تيستي افيك في ان اكزامان لاحظوا في ساعه كيبان ليا بلي راه جي ابوتي لان انتيغرال اللي فيه غير بولينوم كو جو بوغي انتيغري دون فاسون سامبل. d'accord. باردون هنايا راه عندي كوسينوس اكس على بويسونس 6 دونك انا راه تي على بويسونس 6 ماشي تي كاري. d'accord. donc et de cette façon je pourrais calculer facilement l'intégrale حيت عندي une fonction polynôme. donc égal donc غادي نحاول نشر غتعطيني هنايا t à la puissance 6 moins t à la puissance 8 dt égal alors moins alors la primitive ديال t à la puissance 6 alors c'est t à la puissance 7 sur 7 moins primitive de t à la puissance 8, il y a t à la puissance 9 sur 9, bien sûr, plus ma constante c. Et donc, le résultat de l'intégrale, il y a t à la puissance 9 sur 9. Donc, là, الأقواس غتعطيني t à la puissance 9 sur 9 moins t à la puissance 7 sur 7 plus la constante c.